Puilawa okrarokno khulumungya phare ani koglop phuk tangnai ani koglop demung tabuk tei waisa belai kekrang bebak belai ro kraite tei waisa saslangmol hatolani pekhagei bokrokti sawe naisaka tei waisa belai kekrang ngei tabuk hatal kiyokha wa bura kongei waslok basaka hani bahai motom sunani tabuk hatal gnangei sotro bongol phayane nono ruktarei tongdi nung babrai ngyawi afru kholi kanano khorok bai khorok hatal gnangei hani bahai no sarei tabuk te waisa bulai kekrang tornai bedek bupra saharei afru no nokhao sal ketal kasanai bulai kekrang ba kyogei tongnai Hambai